Ekanisa, abarai baito bonsi be chingongo ao ao mwachire igaa iga ase eng'encho y'okorwa pole gocha ase omochie oyo, Auntie yane, God is good and all the time, thank you, onkoba omwango, nkogotwara nde amang'ana amange sana lakini ase eng'encho y'ebiro ngwaka iga ng'a kakandwa ase engencho abanto barosire togende kobeka omobere ase ogwenerete koba. Inche amarieta ane nkorokwa Mosoti Dennis, igo nde omorai bw'abasae ase ecounty ya Kisii, naende igo nde a youth advisor office of the governor under youth sports and social services. Aa ntaete goteba ng'a pole uncle mogusia atebete ng'a amakweri mauya auyeti mokiara akaura bokeng'ombe otakori nyama ikongo. Amakwa eria ekero achire ase omochiko agoturubani. Lakini ebible gegototebi ng'a abaya naberiraba. Egento ekenene tutubu dhambi zetu wakati Yesu atakaporudi mara ya pili na sisi twende kuridi ufalme wa mbinguni. Somebody say amen. Erio omoerio tunataka kushukuru Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto kwa kudissolve cabinet yesterday. Bono nigo totagete president eikaranse erosie cabinet ngi abanto babwate brilliant ideas muna babo Charles Nyachae baikaransete iga iga abagaka babere ase serikali igo totagete omosike William Ruto aikaranse na abanto babwate brilliant ideas buna omosike Fred Matiang'i omonto okorire egasi nechinguru ase ense yaito ya Kenya aikaranse na babo Joe Mucheru aikaranse na babo Mutahi Kagwe badireti na COVID-19 2019 aikaranse na omosike Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga erinde Gen Z nabarabwo banyore space ase engencho abagaka barire mono na intwe abasae tonyore ase tokobeka omotwe amang'ana aito akoba amaya erio omoerio abanto baminto. Your Excellency, as the Kisii County Government will support you, we will stand with you, you and the governor himself, Honorable Paul Simba Arati, na abanto aba bonsi be serikali bachire iga iga aba babo beni bare iga iga baikaranse babo Sagero Sagero nintete simba achako egasi ende yao tari chinsi agokoria notakeire onyore naye egento obeke monwa amang'ana aitari amaya abanto bate bonsi bimwarure chingongo yike buna porudi. Mwenyezi Mungu awabariki ebioma mokori na birosi na amakamanya abanto moike buya egeko bamonya kegende nyomba mwae kenyuma anyume mbuya mono ase.